Нужер батани суал, кьезе бегьила. МахӀрамиял гурел бихьиназда кӀалъазе бегьулищила? МахӀрамиял гурел, махӀрамиял абулел чагӀи щал кколел? МахӀрамиял абулел чагӀи кколаха рачине хӀарамалъун ругел чагӀи, мисалалъе, вац, эмен, кӀудияв эмен, вас, васасул вас, цебесеб гӀагарлъиха. Гьанже гъо чагӀазулгун, цинги бусурбабазул букӀунеб цо нух битӀаги лъикӀ сара абуралъун буго жо, гьеб жо батӀияб жо буго, гьеб жо буго, гьелъие ихтияр кьола, чӀахӀиял жодор тугьмат щаклъи ккезе рес гьечӀеб бакӀалда кьола гьединаб жоялъе гьитӀинаб нухха. Амма цинги гӀолохъанай гӀаданги йигонани, цинги гӀолохъанай гӀаданалъе щаклъи, цоги чиясул щаклъи бизе рес бугеб бакӀалда тӀад гьеб жогицин бицине ихтияр кьоларо. Гьеб жо цӀехечӀонаниги лъалеб суал, лъалеб жо буго жаваб, цинги чияр бихьинчиясда кӀалъазеги, гъосухъ балагьизеги, гъосул черхги, гьанги, гьаракьги кинаб жо хӀарамаб букӀуна чӀужугӀаданалъе, чӀужугӀаданалъул бихьинчиясеги букӀуна. Цинги гьединаб жоялъа цӀуни абизе ккела бажарараб къагӀидаялъ. Щиб жо кколеб бугьтан, щиб жо кколеб гъибат? Бугьтан абулеб жо ккола бусурманчияс. Бусурманчияс гьабураб жо гъосда рагӀула, гъов гьечӀеб бакӀалда, нагагьлъун рагӀанани гъосие бокьулареб гъос гьабураб, хӀакъикъаталда гьабураб битӀараб жо бицанани нахъасан. Вала, пуланалъун вугев чияс пуланаб жо бикъун рагӀула, хъамун рагӀула, гъос гьабураб жоха масала. Гьеб жо буго гъибат. Гьеб жоялъул мунагь бицунаго, аварагас абулеб буго, цин Аллагьас Къуръаналда буго: «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Нужер цонигиясе бокьулищ дила жиндир хварав диналъул вацасул гьан кваназе? Ламун суалги кьун Аллагьас абулеб буго: «فكرهتموه», нужее бокьуларила, рихунила нужер, лъицаниги кӀоларила, букӀунарила нужер хварав диналъул вацасул гьан кваналев чи вукӀунищха? Гьан кваназе кӀоларо нилъер диналъул вацасул. Гьаб хварав диналъул вацасул гьан кванаялда релълъинаб буго, гъов бусурманчияс цинги гьабураб, гъос, гъосда рагӀанани гъосие бокьуларелъун буго жо гъос, гъов гьечӀеб бакӀалда гъосда нахъасан бици. Цо. Гьанже гьагъасда нахъасан бицанани гъос гьабичӀеб жо. Мисалалъе, бикъичӀев ГӀалица мажгиталъул гӀарац бикъун бугилан авнасде. Гьеб жо ккана бугьтан. Гьаб жоялъул мунагь жеги цӀикӀкӀараб букӀуна. 4 исламияб хӀукумат бугеб заман бугонани, 4 тӀил тӀабула асда гъо бугьтан турав чиясда. 4 тӀил тӀабула. Жакъа гьеб заман гьечӀеб мехалъ, жакъа нахъа гӀадлу гьавулев имамги гьечӀого, законги гьечӀого, риччан тун руго нилъ бокьухъ гьадин риччан тун руго. Бокьарас лъикӀаб гьабизе, бокьарас квешаб гьабизе, хӀалалаб гьабизе, хӀарамаб гьабизе ихтиярал тун руго. Гьанже жакъа ихтиярал ругеб мехалъ нилъее масъулият дидани ккола жеги цӀикӀкӀараб букӀинилан. Щайгурелъул цинги жавабчилъи цӀикӀкӀараб букӀина, жакъа нилъеда дида гьикъилаха, мисалалъе, дун гъо жа гьекъолеб мажлисалда, ялъуни гъибат гьабулеб мажлисалда вугонани, дида гьикъила, цинги мун пуланавлъун вугев уммат къади какил гӀужал доба жамагӀаталда мажгит ккалда как балев мун гъове щай арав? Щай дуца гъоб жамагӀаталда как бачӀеб? Ав кӀал гьикъи букӀина диде. Гъо гъибаталъул хӀакъалъулъ цо къиса бицун тела аварагасул заманаялда, аварагас амру гьабун буго, кӀал кквейилан абунха. Гьанже жиндир изну гьечӀого биччагейиланги абун буго. Гьанже гьедин цо кӀиго чӀужугӀадан кӀалги ккун, гӀодор чӀун буго къоялъ бусурбабаз гьабуралъун бугеб жо бицун, хабарги жо гьабун бицун, гьанже мех щуларищха кӀал биччазе аварагасул изну гьечӀого кӀал биччалей гьечӀелъидал, чи витӀулев вуго жоца кӀал биччазе бегьилищ гьикъила бичасул аварагасда къаси мех щвараб мехалъ. Аварагас абулеб буго гъов чапарас витӀун вачӀарав чиясда, эз биччазе букӀине ккунищ букӀара эзеб? Гьанже гьадин абулеб буго аварагас вачӀараб мехалъ, нахъеги цо заманалсан хӀехьезе кӀвечӀо витӀулев вуго жоца кӀал биччазе бегьилищ? Гьанже вачӀарав чиясухъа кьолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, майил цо стакан кьолеб буго, гьабаалда жанир лагӀил абил гъозда. Гъой кӀиялъухъа кьолеб буго лагӀил абунил аварагас нужеда. ЛагӀулев вуго бащда стакан цоялъ, бащда стакан цоялъ, бетараб би лагӀулев вуго гъозда жани. Гьанже бачӀинарищ гъоб жо босун аварагасухъе? Аварагас абулеб буго, гьай кӀиего гӀаданалъила Аллагьас хӀалал гьабуралъун бугеб хӀалалаб ризкъиялдаса кӀал ккунилаха, Аллагьас хӀарам гьабуралъун бугеб гӀадамазул диналъул вацасул гьаналда гьан квананила. Аллагьас Къуръаналда абун бугелъул, хварав диналъул вацасул гьан кваназе бокьилищ абун гъолда релълъан бугелъидал, гьагъаб мугӀжизат бихьизабун буго аварагасул хӀакъалъулъ. Цоги аварагасул хӀадис буго, гъибаталъул бицунаго, исламалда жаниб 30 зина гьабиялдасаги мунагь цӀикӀкӀараб бугила гьелъул. Зина гьаби абураб жо нилъеца кӀудияб жо рикӀкӀунарищха? КӀудияб преступление рикӀкӀуна, кутакалда квешаб жолъун рикӀкӀуна. 30 нуха зина гьабиялдаса мунагь цӀикӀкӀараб бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьес пикри гьабеха, нилъеца гьитӀинаб жойила толеб, нилъ опять-таки гъорлъ ругел. Гъибат гьабуларев чи нилъер, хасго нилъер магӀарулазул, Дагъистаналъул агьлуялъул абизе бегьила, гьев чи гьечӀила абуни гьереси ккеларел ккола дида. Нилъ цӀакъ руцар, нилъеца цо гъоб гъибаталъе мисал бачунагоха. ГӀаишатица абун буго, цо къоялъ авараг вугоалда цо аскӀосан гӀадалда гьадигӀан жойгила гьайилан. ГьикӀизабун къокъа гӀадан йикӀун гъой. Аварагас абун буго, дуца гъолдаса хӀалаллъи тӀалаб гьабейила, дуца гъолда гъибат гьабунила. ГьагъадигӀан жогицин букӀунев гъибат. Гъозул гъозават бугеб пишаха, цинги гъозер къокъа гӀадан йигила абизе бокьуларо букӀунха, мисалалъе, гъолъе. Гъодинаб жо, цинги нилъеца гӀемер кколеб жо буго, гъодинаб жоялдаса нилъ гъолда тӀад руцарал ругелъул нилъее лъикӀаб букӀуна, нилъгоги цо заман-заманалсан радал бакъанида кӀвани цӀакъго лъикӀаб букӀина Аллагьасе гӀоло, нилъ сабаблъун, хӀакъикъат ккаралъун ругел гъибат-бугьтан букӀа, цебесеб рахъаб, цебесеб рагӀи букӀа, гьанаб жоялдаса Аллагьасе гӀоло тӀаса лъугьине лъикӀаб буго нилъее. Нилъедаса Аллагь тӀаса лъугьине ккани шартӀги буго. Аллагьас абун буго, нуж ракьазда ругел гурхӀа, нуж гурхӀа ракьазда ругезда, гӀадамазда, нуж зодов ТӀадегӀанав БетӀергьан нужеда гурхӀила. Нужеца тӀаса лъугьин абун те, нужеда тӀаса лъугьин абун. Цоги суал. МагӀи рокъор руччаби чӀола, къаде как ахӀун хадурги, тӀаде рахъинчӀого, хварав чи вукъичӀого тӀаде рахъине бегьуларищ? Бегьулищ какги бачӀого гьенир магӀи рокъор гьев вукъизегӀан чӀезе? ТагӀзиятли абулеб жо, тагӀзиятли абулеб жо, зигарали абулеб жо магӀна нилъеда бичӀчӀулеб гьечӀо. Зигарали абулеб жо буго цинги гьадинаб жо. Зигаралъ магӀна буго, гьагъав хварав чи, чи хвараб мехалъ, гьагъасул цересел чагӀи чӀвачӀвадун, сабру лъугьун лъугьараб мехалъ, гьаза аскӀоб, цинги Аллагьасул хӀукмуялда, гьаб жоги Аллагьасул хӀукму буго, гьалдаги разилъизе ккола, нужер хварасул мунагьалги чуреги, нужер ракӀазе сабруги кьеги, гьеб тӀаде щвараб балагьалдалъун гьеб сабру гьабизе Аллагьас тавфикъ кьун нужер кириги цӀикӀкӀинабеги абун гьагъазда рахьи бай буго гьаб жо. Гьанже гъолдаса хадуб гьабулеб дополнительный жал, ва жани хварав чи восун инегӀан чӀеги, цинги, ва жани зикраби рачинги, ва жани садакъаби рикьиги, ажал вухун нилъеца цо суннатаб жо, цо карагьатаб, хӀарам жо, журан, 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 гохӀаб, гохӀаб, нилъеца жо, нилъер дин гьаб жо хварав чи вукъиялда буссинаб буго. Аварагас заманалда букӀинчӀо гъодинаб жо. Бакълъун вугев чияс, нигьер дугьаги букӀараб цебе, бакълъухъе, цинги чи хвараб мехалъ, гьанжеги цо-цояз гьабулеб буго течӀогоха, чи хвараб мехалъ, гъоб маркӀачӀ квакман хадуги зикри бачине руччаби рачӀунеб гӀадат букӀанаха. Гьанже нахъа хвезабуна жеца гъобха. Амма къоялда лъабабилеб соналъ, бакълъун вугев чиясул чӀужу хвараб мехалъ, гъос гъо руччабазда лъазабун буго, нуж къаси ани рачӀине ккеларо. Къаси чӀужугӀаданалъе къватӀи яхъине хӀарамаб буго, къаси рачӀунге, къаси рачӀун нужеца бачараб зикру къваригӀун гьечӀо. МаркӀачӀ кван хадусал цо гӀадан иччан гьечӀо жаниб. Гъодинаб лъун буго жо, нилъеца гъолъе гӀорхъи лъезе ккола. Хварав чи гьал руччаби дораса нахъе унчӀогойилан абун, дора чӀунилан абун гъосие мунагь чурулеб. Ялъунани дораги чӀун, цоял-цоялда нахъаса ккола гъодина жо. Нилъеда рихьула гъора гӀемерал руччаби рукӀуна бихьиназуласе гьоркьолъи хварал, ракӀ хварал, цоцазда барщарал руччаби гӀемерал рукӀуна, ригьин сабаблъун, къайцӀа сабаблъун, магӀишат сабаблъун. Гьанже гъол рукӀун руго магӀарухъал цо-цо руччаби, гъол жал барщарал, гьоркьолъи хварал руччабазда щвараб мехалъ кверал росулаго гъол гьоркьолъун унеги рукӀун руго. Гъол руго Аллагьун мугъ рехун унеги рукӀун руго. Гьанже гъодинал чагӀи рихьун балагьил алъ гьабулеб жо бихьизейилан абун, цоцазда квералги тункун, нахъаса гъибатги гьабун гъодинги рукӀун руго дора. Гъодинаб жо гьабун дора рукӀинчӀого, дореги рилълъана хварав чиясе, гъозе ракӀазе сабруги кьейила гъоздаги абуна, хварасул мунагь чурагила абуна, цӀалун цо алхӀамги лъабго къулгьуги лъабго салатул фатихӀ лима гъулукъаги кьунани, гъосе гьелтӀасе кӀудияб пайда гьечӀо. Гъоб хварав чиясе цӀалун цохӀо салатул фатихӀ лима гъулукъа кьунани, 40 сордо-къоялъ гӀазаб борхулев вуго хварав чиясаса. Лъабго нухалъ салатул фатихӀ кьунани, гӀазаб кьезего кьурарила буго. Гьагъазе пайда бугеб жоги гьабун, дагьаб жоха гъозиеги, нилъееги бегьаб, гъозие пайда бугеб жо. Гьеб жо гьабун хъваш тӀарахъе рилълъана, я садакъа къваригӀунаро, я къулгьу къваригӀунаро, я хварав чи восун инегӀан чӀезе кколаро гьенир. Мадрасаялде лъимал риччаларел эбел-инсуе букӀунеб мунагьалъул бицине бокьилан. Бищун кӀудияб мунагь буго эзие гьанибго эл лъимал доре риччангутӀи. Щайил абунани, гъо, гьанже гьаб заманаялъ гьечӀищха гӀадамал ругьунлъун, гӀемерисев чи хабатӀа чи хвараб маха, хабатӀа къулгьу цӀализе ругьунлъун гӀадамалха. Къулгьу бугоха, цинги лъабго нуха жиб цӀаланани, цо камилаб Къуръан цӀалараб кири щолила абула къулгьуялъул. Гъоб мадрасаялде ритӀичӀеб мехалъ, жакъа мадрасаялде ритӀуларо гъол лъимал. Исламияб тарбияги кьоларо, динги малъуларо, какги малъуларо, кӀалги малъуларо, гьанже кӀудияв гӀоло гъов. 15 сонги бала, 18 сонги бала, шагьаралде уна, цевеса цевеги уна, гьанже вачӀуна ХӀажи МухӀаммадихъе, жиндир вас лъикӀалъ лъугьун гьечӀила, малъараб жо гьабулеб гьечӀила, сабаб хъвайилан. Гьанже гьагъав чияс гъоб какги бачӀого тӀад бугеб, кӀалги кквечӀого, Аллагьасул шаргӀги тӀубачӀого, гъосе ХӀажи МухӀаммадцаги, ХӀажи МухӀаммад гуресги хъвараб сабабалъ гьабизе гьечӀо кигӀан дагьабниги пайда. Гьагъаб сабабалъ, гӀемерал руччабазда гьаб сабабалъ жо ракӀалде щун лъикӀ ккана, сабабалъ пайда гьабизе кканани, шартӀ буго гьагъаб дин цӀунарав чи вукӀине ккола гьав чи. Аллагьасул шаргӀ цӀунуларев чиясе, мисалалъе, каранда жаниб Аллагьасул аятал хъваралъун ругеб, цинги жо букӀун, Аллагьасул аяталги аварагасул, цинги дибитӀул салаваталги лъал сабабалда жаниб рукӀунеб мугьрабиги, гьазаги карандаран зина гьабулев унев чиясе, гьагъаб жо цӀунизеда цӀунила, жеги балагьда цӀикӀкӀина гъосде. Гьединго гьекъел-мехтелалъун мажлисалде унев вугони гъов жоги каранда бан, щибда гъосул букӀина. Гъоб сабабил абураб жоялъ пайда гьабизе ккани лъимал, лъимал лъикӀалъ лъугьине ккани гъол чагӀи как-кӀалалда куцун рукӀине ккола, бицана нилъеца гьелъул хӀакъалъулъ. Гьал лъимал мадрасалда ричӀчӀараб бищун кӀудиялъун бугеб, гьеб мадрасалда ричӀчӀиялъул кири бицина, гӀазаб бициналдецин. Гъол, цо къиса бицина Меселасул МухӀаммад Афандияс, къуддиса сирругьу, бицунеб жо буго гъол. Цебе заманаялдайила вукӀун вугила цо валиги, гъосул кутакалда тарбия кьун гӀурав цо васги. Гьав вали хвараб мехалъ, гьав инсул нух ккурав тарбия кьурав вас вукӀун, щибаб къоялъ хабадеги ун, вализабаз рукӀун кӀиявго, саламги кьолаанила гьагъав васас инсуе. Инсуца салам буссинабулеги рагӀулаанила. Радал бакъанида къулгьуги гьабулаанила гьагъадин, росулъ вугищинахъе гьав инсул хабаде хьвадиялда тӀадчӀей гьабун, саламги кьолаго, инсул саламги ревуссинабулел рагӀулаго гьагъадин вукӀанила гьав. Цо заманалъ инсуца салам буссинабун гьечӀо асе. Гьанже буссинабичӀунаниги, гъов эмен вугелъул, инсул хӀакъги гьасда лъалеб бугелъидал, хабаде хьвадула-хьвадула вукӀун вуго гьав, анкьго сон салам буссинабичӀо барамаха, цо къоялъ салам буссинаб буго инсуца. Гьеб мехалъ абунила гьас: «Я, дир эменин, жинда лъалеб дур адаб теги жинихъа ккечӀинха. Цинги дуца гьаб жиндие буссинабулеб, саламги буссинабулеб букӀанин дуца жиндие. Жиндехун кӀалъайги каламги гьабулеб букӀанин, дуца гьаб къотӀизе теялъе хӀикмат щибин?» Гъос абулеб буго, пуланав чиясул цӀарги рехсон, гьав пуланав чи хвараб мехалъ дила, как-кӀал гьечӀев чи вукӀун вуго дов, гьадав чиясе кьолеб гӀазаб-гӀакъубаялъул зарал ккечӀо рукӀине, жодор 70-илан абунила ккола, гьей чамалиго чи гьаниса гочинарун рукӀанила гьаб хабалалъа. Гьанже гьев чи холеб мехалъ гьесул чӀужуялъул ургьив вукӀанила цо вас, гьев васги гьавун, гьев вас кӀудиявги гӀун анкьго сонги бан, эбелалъ росдал будунасухъе Къуръан цӀализе кьураб мехалъ, будунас гьесда «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим» абизеги малъараб мехалъ, Аллагьас вахӀю гьабунил малаикзабазде, жиндир цӀар рехсолев гьагъав чиясул васги вукӀадго, гьагъасе гӀазаб кьезе жив нечолин, гьагъасул гӀазабалги нахъе рорхейин, рахӀматалги риччайин хабалъейилан абун. Гьесул хабалъа рахӀматал риччараб мехалъ цӀидасан вукӀаралъе нахъруссинарулел нижал гьанире. Гьеб цо, цоги гӀилму тӀалаб гьабулев, Аллагьасул дин лъай тӀалаб гьабулев чи росулъа гӀодове вилълъун анани, цинги гьагъав 40 сордо-къоялъ гӀазаб рохулеб буго хабал агьлуялса. Гьеле гьеб. Цоги гьагъав лъикӀаб тарбияги кьун нахъе тарав васас, лъимер, вас гьес буго, батӀалъи гьечӀого лъимералъ гьабулелъун бугеб лъикӀаб гӀамалалъул кири, гьагъал эбел-инсуе кири кьезе ният гьабичӀониги щола. Щай щолеб? Гьагъа руго гьазул садакъатун жарият гьадинал чагӀи ккола гьал. Гьаз малъунлъидал тун буго гъоб. Гьаз малъараб жоялдалъидал гъос гӀамал гьабула бугеб. Гьаз чӀегӀераб къоги бихьун, гъинги тӀахвезабун гӀезарав чилъидал гъо лъимер бугеб. Гьагъаб лъимердул гьабураб гӀамалалъул кири гьасе щола, гьагъаб жоялдаса махӀрумлъиялдаса кӀудияб гӀазаб щиб букӀине гьезе. Эб ахираталде щвараб мехалъ, эб гӀилму тӀалаб гьабурал чагӀазе, диналъул лъай тӀалаб гьабурал чагӀазе бугеб даража бихьараб мехалъ, цинги гьезда кколел абулеб бугоха, гӀилмуялде руссинчӀел чагӀазда, жодоца дуниялги дуниялда жаниб бугебщинаб жоги кьун, цо лахӀзаталъ жо гӀилму тӀалаб гьабиялда тӀадегӀаги чӀун рукӀаранищилан. Гьелна жоялдаса махӀрумлъилаха гьел чагӀи, цинги дуниялалдаги пашманлъила эл, жал хвараб мехалъ, къогъол лъимал кӀудиял гӀун мекъи хьвадизе байбихьараб мехалъ. Жалго хвараб мехалъги пашманлъила эл, ахираталда Аллагьасда аскӀоб гӀелму тӀалаб гьабурал чагӀазе, гӀелмуялда хурхарал чагӀазе бугеб даража-макъам бихьараб мехалъ, гьеб мехалъги пашманлъилаха гьел лъимал мадрасалде риччарал чагӀазе. ТӀадаб буго лъималазда мадрасалде ритӀизе гуро тӀадаб бугеб. Мадрасалде ритӀулеб жо жодоцаго рокъоб малъизе тӀадаб буго эбел-инсуда. Жодоцаго тӀадаб жо малъулеб гьечӀеб мехалъ, гъо мадрасалда вугев мугӀалимги, мугӀалимаса тербия гьабулел дибирги, гъо вуго эбел-инсуда тӀадаблъун бугеб хӀакъ гъозда тӀаса гьир баччулел чагӀи. Гъорери жодоца малъичӀого тарал гьечӀо, малъулеб бакӀалда гъол гьукъи. Гьеб жо тӀадаб жо гьабуларев чи хӀарам жо гьабулев чи вугонаха. Какги малъулеб гьечӀони, йикӀалги малъулеб гьечӀони, Аллагь аварагасул амру бугелъул, нужеца лъималда как-кӀал малъейилан абун, гьеб жо гьабуларев чи хӀарам жо гьабулев чи вугонаха гьев. Дуе щвараб мехалъ бихьила гьесда гьелъул жо. Аллагьас цӀунаги, цинги нилъего пайда гьечӀеб гӀамал гьабиялдаса. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.